Sir, naimbag nga bigat mo. Sir, iti ba et nga maipawil, digiti sidewalk vendor, sa damanan digiti maobserbaran nga taltalin na eto naglako kare iti igit ti kalsada na ti adang aramidan peso. When actually, deto'y panagtaod, tikan kanayon digiti vendors iti sidewalks tayo. Ket kanayon deto'y nga ipawpawil, sitsitaen iti road clearing team tayo. Ti road clearing tayo, miyembro ti BPLO ti opisina tayo itchay nga ti lead office tayo ket ni Community Affairs Division. Ada pa iti elemento tayo iti police dijay, treasury, CHO, BPLO. Ket no jak naalilaw di report da iti last week ket pinaalis naman digito yung sidewalk vendors tayo iti last weekend taadda na isuat man nga road clearing operations and ang tatang Lunes aket no adda report man yung adda dadya aket pauna yan nga tay kina tuso kunak man langin da nagrigat man langin nga suruten da iti ipatpadungpal tayo nga paglintegan ket since adda kasaman a reporten i-report tayo iti road clearing operations team tayo at the same time iuswat ti BPLO ti panang kita man datan betang area ken digiti na dumang area tapno mapaalis da kasi digito nga paglaklakwan da ket saan nga parte dapat paglakwan kalsada da ito kalsada ket pagdalyasatan lang iti lugan ket ti pedestrian awan sa bali nga mapasamak dita aglalo no paglakwat ibag mga tayo ket saan dapat. Sir, hantay nga multaan tela nga mi nagiti aglapsing sa mabalmultaan tayo deta ti primary talaga nga tay dapat mangmulta deta ket tay road operations tayo, road clearing operations tayo. Number 1 nga tumultulong ti BPLO kada ito iso nga ipakaamo tayo tata ipakat tayo basit tatay linteg tapno adda basit mabalin tayo nga pagmendaan ken tapno maipamatmat tayo nga dapat disiplinado dapat iti tagalawag tapno naurormos netla eng napimpintas ti annayas ti trapiko ken ti aglawlaw tayo. Awang amin nagiti agtalin na iti karinjay nga lokasyon sir tapno nisudat ti agmonitor ken nagpantay sa since nakmet pay nabayag dito isuhan ko unay familiar adda kadi agtalin na Edwin no awan iso nga erase konto detoy nga suggestion kasi napindas detoy ken dapat laeng agtalin na DJ ta no ijay ti pakaobserbaran iti masansan nga kasto iti pasamak nga no road clearing operations kumawanda so nakatalikod dan ket addada ket dapat laeng agtalin na ijay nga kaming iti city government of Lawag kasla kuma iti DPS tayo no PNP wenno anyaman nga opisina tapnon at least no mapandamanin at damang sita kanya da maiwasan tayo datay masansan apapanda dijay nga area nga maipari ta paglakwan.